Cammina, grazie. Che numero siete? Numero 6? 6. È fatto un attimo, tanto 3 minuti di tempo. Sì, sì. Mettiamo dritto, aspetta, metto dritto. Siete pronti? È pronto, Franco? Siete pronti? Sì. 3, 2, 1, via! Va a cagare, ma in macchina, intanto... Minchia, cazzo. Che sono sorpreso. Eh?